Los animales más veloces del mundo. ¿Sabías que algunos animales pueden moverse a velocidades increíbles? Comenzamos con el guepardo, el animal terrestre más rápido. Nos deslumbrará con su velocidad de hasta 120 kilómetros por hora. En el agua, el pez vela es el rey. Alcanza velocidades de 110 kilómetros por hora. En el cielo, el halcón peregrino domina, volando a 389 kilómetros por hora. Los animales son realmente asombrosos, ¿verdad? Ahora ya conoces los animales más veloces del mundo.